Es un poema que se llama La isla de Elefanta, que no es largo, pero es muy fragmentado, y está dedicado al dueño del manglar, que este hombre está enamorado de los manglares. Y yo tuve la suerte de estar en los manglares, enfrente de un baile, en la isla de Elefanta, y escribí este poema que dice: escapando del umbral de flor del agua, parece plata de libres de dioses, ya están los monos arriba del templo. Allí viven las celestes muchachas, y los dioses secretan sus plumas en la niebla encendida. Solo yo soy de sangre entre ese río. Solo yo soy sombra que está entrada en piedra, o guarda en las aguas. Junto al mar que deslumbra como una lluvia que pasará viendo, como una mano azul interminable, o como un cielo donde tocar a tierra con constancia, y junto a los ramajes plateados que brotan de las aguas más como en sueños, semejantes a sueños, veo humildes pliegues y sonrisas, esperanzas ocultas en sangre. Se enamoró la luna como un rayo de fuego en nuestras carreras, árboles de manglar. ¿Qué pensáis cuando suben las aguas a caminos de sombra hasta vuestra cultura? ¿Os dan noticias de los mares profundos? Mientras la espuma, veo lo inicial de la húmeda pluma de abril, nada blancamente, en torno a vuestros ojos de manera amorosa, decido: ¿en qué pensáis? Coronas para el agua, caligrafía verde, anillos vegetales con traje de horizonte, árboles de manglar, collar barbudos con cereza abierta como un fuego que pinta el mundo. Como un dibujo de belleza india parece plata verde rosa, parece un verde, no florece, esperanzas de sangre.